matam amada kusem yaudana ningthizaba yamna chinglemna ingtapna panba khungang ama leirami. Khungang adugi misingna sisinaba yamna phajaba turel amasu lei. Turel aduda cheliba ising adu machu hongi. Turel adugi yamna nungshiba wari amasu leirami. Turel adugi wari adu khungangi mi ayamba ahang angang loina khangnarami amadi khangdaba misingda akhangba mina wari oina linarami. Turel adugi wari taba matamda mamitagi mapita daba mioi kana su yaunnaramde. Khungang aduda hongduna lakpa loyumba kauba nupa ama leirami. Loyumba mama mapa kainakibadagi makhurana lambu mihobadagi loyumba tanthoraki. Masidagi mahak leifam leitabadagi khungang asida changjafam lauduna leirami. Nongma mahak masa sengtoke haiduna turel aduda kumlaklami. Mana kumlakpada khungang adugi yamna machin yaubi sanare kaubi nupi ama pi suduna leirami. Ibungo, nangdi nahangkai udi kanagi macha masuno ne? Iche, aidi khungang asida changjafam lauduna leibane. Kuidri khungang asida leibaso. Aina ude na khaleba. Iche di swaidagira. Mane. Khungang asida aibu khangdaba kana su leiramloi. Aiso hayeng khoidi khangani. Adudi nang amuk leihauko ko iche karamlage. Ado nangna turel da kumlaise numit chabiyungini he. Aduna ne thuna loisilaga kananaba tawko. Iche, numit yungadi kaidauge yadabra. Yade haiba nate ne. Numit yunga adi nungaide misu kanamta leitre kumsu kumaroi. Hoi iche, adudi aisu thuna loisilaga karage. Hoi iche kare ko adudi. Hoi iche, ase haiduna mahak ngasai khaidi turel adubu phajana yenglude. Hoje mana turel gi akoibadu yengluba matamdadi mahaki waraba wakhal amadi khoi saunaraba thamoi adu turel adubu uba matamda punging ingkhre. Ma ngai hak turel adugi phajaba yengduna leithoi. Phana kuina turel adugi akoibadu yengi. Yengba loiraba matungda thengkhrani khanduna mahak masado amuk sengtokpa horai. Mana ngasai lakpada cheliba turel adugi isingdu hojik cheliba ising asigi machuga asuki mati khenarami. Mahak hai fittinga adubu karisu thausada masa sengtokliba adu loisinaba hotnarami. Numidangi matamni loyumba chak thongnaba hotnai adubu ma ngasai turel adu kumba matamda magi pukning hakchang wakhal inghanba ngamba aduna mahak turel aduda pothaningi. Adubu numidang matam oibana ma hayeng nong hek nganbaga chatke haiduna khalami. Chak chaba loiraba matungda tumba changlakle. Tummage ngasidi hayeng ane hekta chalage. Asi khanduna tumthakre. Nongale maga thangnana leiba yum adugi mamanaba sana jaubana loyumbagi mangoldagi mabu haudorai. Itaw, loyumba, hogolo nangbo. Nangkaidi nangbu yahoyam ngandaine. Aduga ngasina kadorageba. Hogolo. Thengime. Mina loina phanakhrani ne. Loyumba mamit noiduna hogolai. Kaino itaw, mina loina phanakhrani ba. Nang adudi tari bore. Chalo, loisaluro. Itaw, kaisa se haino. Turel da chaluse, mi nga phaba yam chanakibane. Akhoi ni su pharuse. Ising jawri da nga kamai phadune itaw. Nang yam khangbai mongni ne. Ngarang na hada laklaga. Chasumda chalamkhiroi. Aduga yam khangbaga sadana. Ho chachari ngarang. Nang horami chasena. Nangdi leisu leiramde. Yam phajadro akhoi turel da. Ado lao. Chana wari sarase thengkhrani. Itaw, chatpabudi chase. Ado ngadi nang phawko aidi nga phaba haiteba. Nga phababu aduk laibudubu ai tambige lawase thenge. Hoiba, nangsu ngai ngamde he. Ngai ngamdaba nate me itaw. Nga yamna leiba mafam ama leiba. Aduda mina pharamadi kamai tawni. Hoise, lao. Makhoi ani punna wari sanaduna laklambana turel adu yaurakle. Sana jaubadi turel hek yaubaga kumthakre nga phaba. Aduga loyumbadi kumthadana mayamna nga phariba adu yengduna leirami. Mana yenglingaida sana reisu nga phage haiduna kumlai. Sana rei loyumba ubada. Kaidawre nangdi phamduna leirabadi. Mayam nga phanarise nangsu phaba yaw yadro. Iche, aidi nga phaba haiti. Aduna phamaga leire. Iche su nga phaba kumairo. Iche se nga phage haiduna kumlaklini. Nangsu pharusilao iche takpige.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯩꯇ ꯉꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯏꯆꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯥꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯕꯅꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯁꯦ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯗꯦ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯈꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯔꯒ ꯍꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯩꯔꯛꯀꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯥꯔꯨꯒꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯨ आदा मया हिगलगा nga फारिसे ओ खांगे खांगे चलो चलो फामिनारो अदुदि होय जे हाइदुना सना जावबगी मनाक्ता nga फाबा लागलमी केम फारगे दाव ए नंगबु nga फाबा हाइदे हारगा कुमोय हाइदाने ओ आदगी इचे सनारैसे असिना फासिला ओना कुमलकपने ए आइने ने युमदगी हौदना फासिला हाइबदि यादे अदुगा इचे सनारैना हाइरकांदने यारिबनिने हा नंगसुबा अस इताव ngang लेरनो मिना लोय फाखिबा तारि ngado फाबा हौरोबा नंग ngangnari kanda ngaga loy nanthokhreda adoi taw itawna nga yamna lei haiba mafam adu kadai waideno as mi taba tari ne he nang to tumi leuba karino taraga kaidorage moisu phasanu kaino punna phamina buduna phatra nangse nabukti haibe phattaba jani he aidi nahangkai bu khangde sana jawba loyumbagi manakta changsilaklaga loyumbagi nakongda hairei itaw hojiki nga yamna lei haiba mafam da mi changba yade athingba tham aduna horen aikoi khungangi mi singse loina numi jungdrikanda ne kana khrani aduga ibani dang pharu seba mi khangandana aduna nang tumina ngado adum phauko hoi adoi taw wa haibaga nang jingaida chalo nang karo ibani gi phirol thamise asida nga phamuro aduga horen kawrakeba ko hoi hoi asi haiduna loyumba karaklami mahak akoibada nga phariba sing adu yengi aduga sanare karakpadu su urami kaidori nangdi yam ngana kakhale adi nga phaba sibu nungai tabro yam nungai de che sana jawbana karuna kakhalapani o nangi bu nga kyam phajarage ije aidi haitabani na yam phade tu amani khaktani o sese iche khara piramge se yani de iche karigi yabano sese iche na nungsidana pibani yaman khre iche gi di hodre yam de da iche su itomtani kana su jabina balaite yon gi hairaba su ngasidine khungangi mi mayam ayamba se nga loina phanabani na leibina ba kana su leiraroi aduna ne iche na pibani e iche itomta leido iche hoigi ima ichil inaw singdi ai itomtani ichil inaw ima hoiso aina pungkhak charakpa matamda aibu thadoktuna chakre loyumba sanaregi wadu tabada kapkano haiba yaraktre mahak mapa mamabu ningsingaktuna amukka hena thamoi sokna kapjarai amuksu khali ai khaktara haina khallubani adubu miyoi kaya amasu leiri haiduna wakhaldu chawthokjarai iche kaisu khangano aisu iche da phangliba awabada aingonda su amata watana phangi adubu waruraga kaidoruni isorna semlapani khangna ngasi phawba penthokduna hinglibani hoi hoi ado nangbu sana jawbaga punna leiminabra natraga natomta leibra iche itomta ne o nangna tomta leiba talasune iche hoide hekta lao aidi nangse aige hek pokminaba ipani khallibani iche na hoi iche aisu iche bu ngasidagi aiga pokminaba iche makni khanjarage ado nangbu mataw karamna khungang asida lakhibano iche ima ipana ibusu nongnu hunthokpirami adugi matungda ipagi manawnupa ikhurana aina leiriba yomin kholada mihobudagi aibu leiba yaroi haiduna tanthorapani aisho ipa imana yamna numshina aigi nikhana thambiramlaba yumado thadokningda thadoktuna lakhibani madugi matungda sana jawbuga thengnaduna mana ibu makogi inkhol machet ama pibiduna maduda yum saduna leibani o hojikti kaisu khalurano iche suleirasidi adu thengi iche karamage ko hoi che
Sanaraisu kakhre loyumba ngasidi wakaldu khitang nungaiba phawi. Maramdi magine haibada kanasu laite khalamba adu mache ama leire khanduna wakaldu yamna nungaijarami. Tanja aduda sana jawbana mabu kawrai. Itaw, kumo misu loi chakre. Hoi, haina masu kumlai. Itaw, kai waideno. Lakta lao. Aigi tungda samilo. Adu itaw, nang iroibadi haiba natro. Haye. Oh, adudi phare. Akoina chaliba mafamda yaudringaidane yamna luba mafam ama phawgani. Adugi aina hanglini. Loyumba amadi sana jawba mafam adu yauri. Sana jawbadi thenkini khanduna nga phabadu satsat hawi. Aduga loyumbadi mana mafam adu hek yaurakpaga masadu karigumba haingam tongomdaba ama phawrami. Mahak ngaga phadaba makai sana jawbada hanglai. Itaw, mafam asida khungangi misingna jangba thinglibase kari maram leibagino. Itaw, maram yam lei. Ai kona phasana haige. Nga do pharo. Aduga ibani thuna hananaba tawkise. Khungangi mi amana he uba matamdane ibani awafamda tagadoribani. Hoi itaw. Asi haidana makhoi ani tumina wa amata ngangnadana nga do phaba hawi. Phana kuina pharaba matungda loyumbana. Itaw, thengkrani loisilase. Janaba tawse. Hoi. Asi haidana mayum tana lakminarami. Itaw, ngasai mafamduda khungangi misingna thingba thamlibagi maramda aibusu khangalo. Ai yam khangningdawbane. Hoi ba itaw. Nang niba ai soidana likeba. Adu sharune nga singse hana yolunaba tawse. Ngasidi mi loina nga phanarisidi kanada yolusa haino. Thangnabada khulama leisidi ase yoluse. Makoi ani nga do yolami. Yonba yaba yolaba matungda mayumda harau halaklami. Loyumba jak toklaba matungda ngasidi wari haiduna nganna tumlami. Mahakki manglanda ngasai makhoina nga pharuba mafam aduda masak matau phajakhrabi nupi amana yamna wana aibu amukta kanbiyu haiduna hanjin hairai. Mahak khangpre khangna mikap thoraklami. Kaino hojiki manglanda uriba saktam atuba. Asi haiduna wakhalda khali khanna mahak amuksu tumtharami. Hadang muksu magi manglana do amuk laklami. Magi manakta lao haiduna kawrai. As kari matawno ne. Aibu hojikita chalusirane. Haying nung henganbaga sana jawbada wari pumba tamlaga maga chatminarage. Mahak nungan ba ngaiba ngamdre sana jawbabu hodorai. Itaw, amta hagulase. Ngarangi mafamduda amta chaluseba. Kaino, nang mo ngarabo, nungandri haiba. Kaino, nang naihawdori siba. As, nungalasidi amta haguloba. Aduga thongse amta hangoba. Sana jawba thongdo hangi. Kadawre haibano. Nangse tumba sipaw he iningi khatamna amukta tumjagidana nangba. Itaw, ngasagi ibanina nga pharuba mafamduda amta chalusi lao. Kari, aidi ngamoy Chakki haisu nathan chalujo. Hojikpu turela dudaga kumdana mafam aduda chatpa kaina ai ngamoy ko itaw. Ai tumba yade itaw. Aigi manglanda masak matau phasakhrabi nupi amana aibu mafam aduda adum koi khokowduna leire. Ai tumpham ngamda khangdre. Aduni itaw, nupi ado leibra haina amta yenguseba. As mangi wawre ko. Chalo tumro. Aisu ngata tumawkige. Loyumba phana kana hai aduba sana jawbana yadrabaduna chatlamdre. Nong pungan ngale mahak matomta turel tamna laklami. Kanano sagudabi nangbo. Karigidamak aibu kauribano. Aibu mukta laukhatpiyo. Aina isingi irolungsida lailaklibase kumsa masing yamlakle. Sagudabi nangbu kanano. Nangi nungshiraba khonjal tamuktai. Adubu saktamdi ubu phangde. Hojikti isingi irolungda leibana nangna ibubu phangloye. Nangbu mataw karamna isingi irolung asida leiribano. Loyumbagi wahang aduda khonjal thongna kablai aduga asamna hairai. Ngasi phawba aigi awabase kanamatana khangbiraroi khallubani. Adubu ngasidi matam kuina ningjarakpa adu thongle. Mafam asida miyoi kaya amasu lai. Adubu aigi awabase thabinaba miyoi kaya amada haijakre.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯒꯨꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤꯁꯦ ꯈꯪꯉꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯀꯥꯔꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯅꯣ ꯑꯩꯕꯣ? ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ, ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯤ ꯀꯨꯝꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯀꯥꯈꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ, ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯒꯨꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ? ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯂꯣꯏꯅꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯦꯕ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯀꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯂꯤꯅꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ, ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯪꯊꯕꯤꯈꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯥꯗꯣ꯫ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯐꯥꯕ ꯆꯪꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯇꯅꯕꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯤꯡꯃꯟꯕꯒꯤ ꯆꯪꯉꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯆꯪꯉꯤꯗꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤ꯫ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯪꯉꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯒꯨꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯕꯒ ꯃꯥ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯒꯨꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯒꯨꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯁꯒꯨꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯐꯪꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ マꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯤꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯒꯨꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯒꯨꯗꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯨꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯇꯣꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ, ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯎꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯖꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯕꯨ ꯍꯧꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯨꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗꯤ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯌꯥꯝ ꯇꯔꯨ ꯇꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯆꯩꯈꯥꯏꯕꯤꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯍꯣꯠꯄꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯆꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯝ ꯇꯔꯨ ꯇꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯦ, ꯏꯆꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ, ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦꯒꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯁꯤꯀꯣ? ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯆꯥꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ, ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯥꯔꯁꯦ꯫
Ngasigidi akhoi khara ngana halage. Hayeng ngana amuk laklage che. Karigino kaidauba yaugeba ngana handoidubo. Ado halasune chak charaga haluko. Loyumba nangsu ichegida nongota pau hek lakte. Nahandi nga phabamda aibu lao hairambadaine. Ichegida lakpasibu nungaitabrane. Iche lakidawbane suksang sangde thabak suba chatpada. Ngasidi aiso ichegi yumni khangdi. Sanajawbana hairakpadagi khangbane. Hojikti yumsu khangi. Aduna toina laadabane. Hoi lao. Ado chakti chakhuko. Iche Sanajawbuse ngasidi masa nungaite hai. Aduna nongma laaga charage. Ichedi yam nungaina leizanine. Kadaidagi nungaibanoda. Iche se nungaiba manbagi wani. Fare. Nasa nungaitrabadi chalo. Makoi ani punna sanare hoidagi thorak minaraba matungda mayum yaunare. Loyumba chak thongge haina tawi adubu chakti loiduna leiramne. Mahak ngakpana loirami. Kanano? Aigi yumda laklaga chak isinga thongbiramlibasiba. Amukta tawkhijiba mawongnine. Mahak Sanajawbu hoida chatke tawbada sanagi mitam aduna yamna ningthizarabi leisabi amagi saktam onduna Loyumbabu kaurei. Karigi ngaklibano? Chak ado aina thonglibane. Loyumba sanagi mitam adugi phazaraba saktam adu ubada mahak pungaw ngawkhre. Mahak sanagi mitam adugi manakta changsinduna mamaida nanduna yengi. Amuksu momo nokche aduga asumna hairei. Nangna asumna taibang mi onduna asum lebiyu ko. Adubu atopa kanana aibu ukrabadi kanani haina haigani. Aigi nupini haina haigani. Sanajawba Loyumbagi yum ado thangnana leibana Loyumbana wari saribadu kanaga oiraba jano haiduna Loyumba kauduna changlei. Idaw. Kanagano nana wari sanidubo. Kana lakeba. Sanagi mitam nupi ado migi makholtai haiduna hanagi mitam ado onduna magi leifamda changki. Kana salakte da idaw. Ai tomda sum sajabane. Kanadabu sarunige. Adunini aisu khalini. Mi lakibagi makhon amdasu takidena. Ado chakaloraba nangbo. Yam thuine. Changkibada mangairi duga. Loire. Kayam kuinige itontagibo. Phana dum phare. Akhodi thonghodri. Chak sulami. Charse taw. Loyumba karidi hairuni chak to punna chaminarami. As itaw. Chainjang khwauside. Nangbo asumna thongbaga haibra haisibo. Kaigi haidani. Thajadeda. Nangna sumnaga hairamni haise. Makhoi ani chabadu loirami Sanajawbasu mayumda hankre. Hek hankre khangbaga sanagi mitam nupi adu tholei aduga asumna hairei. Aina thongbado hawbrane. Yam hawi. Ado nangse sak phajabada nate. Chainjang thongbusu yam hai. Sanagi mitam adu noklei. Ado nangna ngasai aigi taw laklaga hanagi mitam onduna leiribado kaigino. Aise sanagi mitamni haiba makhoina khangkhrabadi aibu makhoina launanaba honarakani adunani. Loyumba gyan tare haibagumna mangaktu nomi aduga ado aigi taw Sanajawbudi aduna kaisu tawrida. Aduna mangondadi khanganba yaina. Hojikti khangalukinu. Hoi khangalaroi. Ado aina ngonda wamda haige. Hayo. Aina nangi minga mathonge yabra. Tholo. Tampha haina. Sana tampha haina kaurage ngasidagi. Yam phajai. Nangi saktamgasu yamna chanare. Matam khara lairaba matungda Sanajawba Loyumbana mangonda karigumba khara arotpa thami haibasi khangi. Mahak Loyumbabu senaduna lei nongma Sanajawbana Loyumbabu thabak chakraba matungda mana masangamde haiduna leihauraga Loyumbagi mayumda changduna karino khangdaba ama koithi thiri. Phana kuina thiraba matungda sanagi mitamado phanglami. Ainadi mabu sengmu marupni khalaga madi mabukjel sengdaba. Sasinaba marup oiramdaba. Mabu aina kanasu leitre khanduna yum masida changjafam piduna thamlaga khangniduna. Asi haiduna mitam adubu puduna makhoigi awang thangba ingkholda khara tawthoklaga mitam adubu phumjinduna lotuna thamkhre. Loyumba thabak halaklaga Sana tamphabu hanjin kaurei.
Sana Tamphadu nahankhaydi kaubuga thoklakpani adubu ngasidi thoraktre. Kaidaurabajano haiduna Sana Tamphagi leifamda changduna yengi. Adubu Sana Tamphadi leiramdre. Mahak masada tu khyawlauna chongi. Pakhatpana masada tawfam khangdre. Mana tawriba mayamdu Sana Jawba lotuna yengi. Loyumbana thiba yaba thire adubu phangdre. Mahak matha sabana loire Sana Tamphabu kauduna kapjarei. Tanja aduda Sana Jawba changlaktuna. Kaidabu yargi daw. Asi haina khangdaba sadana hairei. Sana Jawbada wari pumba amata chithadana lirami. Itaw, ai mayaudrabadi ingba ngamlai. Aikhoi ni changduna Sana Tamphabu amta thisi itaw. Sana Jawba mabukningda mana khaluriba sing ado lalamle. Mahakso loyumbada asengba sing ado haidokjarei. Itaw, ibani asukuina loinarakpase. Handak nangi ahongba mayam ama aina oi. Ahongba do khangningba hinmankibana aina nangi sanagi mitamado lotuna thame. Itawgi pukcheldo aina khangudre. Ado itaw aibu warauganuko. Karigi itawda waraugani. Ngasi pawba aina asamna hingba ngamlibase itawgi matengnani. Aisu itawda sanagi mitamadugi maramda haige hainadi khale. Adubu matang chadri haikinu haiduna sanagi mitamaduna haibadagi lotkibane. Aduna itawsu engonda warauba tawbirano. Waraude. Itawgi pukchel khangludre ina. Ado sida leiramu. Itawgi thawai sanagi mitamada ai laurukige. Asi hairamlaga mitamadubu lawba laklami. Lauraba matungda loyumbada mitamadubu senarami. Loyumba haraubana loire. Itaw, aigi mangkraba Sana Tamphabu aigi ifamda amuk sinabibase yam nungai. Sana Jawbaso mitamadubu sinaramlaga thokre. Loyumba Sana Tamphabu chena konduna. Sana Tampha, nangaibu thadokduna amuk hana chakhinuko. Sanagi mitamaduna chaloi. Nangso ibu thadokduna chakhinu haina hairo. Matam khara lairaba matungda khungangi mi ayambana Sana Tampha amadi loyumbagi wari pumba tanarami. Khungangi mi singnaso athingba amata thamlamde. Asum tawna Sana Tampha amadi loyumba ayet apan yaudana yamna nungaina himinarami.